Tabuk jeng dofraka praka nana no pi baikani hospital langi ma tongo tamni bangka nana tini belai no sori hamya sapung no sori hamya barejak sapung no kainke jengtak doktor sopajak amse doktor sikirei bini cabin khali si nashimi tongo doktor kirei bengjan thanga saimiya ajaga tini je ajingo buri naine mene patient bo ko buri boys kana mama Tabuknya doktor funukbai nanana selen thaisa rui tongo yang buji kontete se paina nai tongka oban porika tegesa koto selen asuke sluke rezak doishi butei amane tamnai ai selen ni o thop klai mane doishi korya ga o yang ka tongo obanga ge dak pujani binama bini manai bini babu eko bodai kujen bin manai hamya klaija 3 din do 2 din dong khana Nike ang tabung borok malai kok sai pai jero tabuk ke doctor visit khaina nai jono phatar tiklai ro ba kyang ke yang ke joto patient ni logi tongnai ro achulai ja kon pai ku test tabung no mai te chabai achukai kok salai tonglai ui ko nana bo bobo sori hamya boano thajimo kaisa orange maza paira phaimani ano tangai maza kaisa paira phaikang ke chini short film rok bonayo ka babalanga saja go ni shawne bana hamza ke ngai maza kaisa paira phaikang ka tapung kang ke horbo thuka blanka jotono thui tongbai kha ke ang bo thuna try khai tongo ang oro kok sai tongmani no gai ke belai fen no bar ayengo khana horung gai ke ang voice over khai tongta tabuk gai ke horni mane phungni 3:53 tamai tongo do gai ke ang thui tongma se atomsa pura bachemi ang thanga mokol bonugliya boni kharang ka khnai tongo do gai ke yang basa ke maya kirisuka basana nai mani onek basana nai suka try khlai suka basana se base meya gaike wan suka ang tam ka kabai ma tong ha ayango mane bakha bisi ka ma tong ha tam ani follow bai ani basaga aladang thanga ani fola an basaga hapai gla khada ne kirimani suri suka bakha suri mang ka mang atam ja sijawe ta pung gange achubai buno yang masiri tong ta thui bu maya ka tai ro ka jotono thujak ang simi sasung asujak kiri suka ang tak bai ke 2-3 bar angkha nokobo waisang khaga gata koro hospital tai se tini wo sini sitinga ke bathroom side digi gana wo klaiuta ke ang pura bakhaw kiri mani aram nayang tong hata bo khangai ke haike achungmang no ang hopung aikya mi hor khanayo thuna buki wo thubo thurakliya tati kena phone rok nai kisa ati kena achubi nei tong hatang ka achu tong ka kisa mu kri phai ni thuka haban thona se kiri suang buma ba basani kosto ro no nuki tong man sa ya thui me ane ya komal re jawo yang gong gang ke bini basai bini bihing no maya khaisu go haina mai thangka furakliya kolomani kiri su bye Tarka chung thangsi nai nogo nini bahai khasa sori chaga dikisa nana gatan phaisa na gari ke dal bahai nda na gari ke dal sai mano Take nogo sopaye soitani simi ekta jora thui nai bacha oiri rok jomoi rok subai kya ga tukui musui bokhro subai taisa rokona ni hinai nai watibo phai tong balanga ke bokhro kising ke bokhro sanai lumna phamisi tongo ke bokhanai fran tongmani ga ke tabuk to nana taisa kaham nongka sori to hantuya ko boys bo ongkha balanga ke kono puro kaham kono puro hamya amo kono thik kirei ke da hospital bo tongna ni mu ya cost na jago nei selen jimi thaisa ri ti pheka tangka tabu ka to nana bini better rokoi tongo angke ani samu rok pai bai
mane rirok subai akobai bokhorok suwi bokhorok phoran tongo wati bo wawi tongo hingke jotono kaham kwrwng khe tongbaidi nogo hingke tata bye bye tini ni video amsuk no ong sinai.